بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Абу Бакр, АллахӀ реза хила цунна, сахьабашна юкъахь уггаре дукха хӀума хууш сахьаби ву иза. Цул совнах а, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавеллачул тӀаьхьа, хӀокху умматехь уггаре дукха хӀума хууш верг ву иза. ХӀетте а, и дукха хӀума ша хууш волушехь а, шен ламазехь АллахӀе доӀа дарийначу хенахь, охьахиъна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волче и хатта. Яъни, оцу доӀах лаьцна хатта. Нагахь санна цундела хьо Ӏибадатан некъан тӀе вала гӀерташ волахь, нагахь санна хьо Ӏибадатан некъан тӀе вала гӀерташ волахь, хьо цу некъан тӀе валур вац хьуна, ӀабдуллахӀ воӀ Мухьаммада хьабеана болу некъан тӀе ваьлла бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду вайн кхузахь пайда, хӀокху къамелехь пайда хуьлуш берг. И Абу Бакр оццул шена хӀума хууш волушехь а, шен ламазехь АллахӀе доӀа дарийча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волче вогӀура иза. Цундела хьо цхьа хӀума дан гӀерташ волахь а, хьо юхаван везара суннате, хьо суннате хьажа везара, Къуръан чу хьажа везара. И хӀума айхьа деш дерг Элчо, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабеана болуш болу некъа царна догӀуш ду я дац аьлла. Цундела лууш дерг дац хьуна ахь Ӏибадат дар, хьайна и ма деза, амма лууш дерг ду хьуна ахь Ӏибадат дар, АллахӀана цуьнан и ма деза. АллахӀана деза а ца деза хьуна, АллахӀас мага а ца до хьуна, ӀабдуллахӀ воӀ Мухьаммад, АллахӀан элча Мухьаммадан маттахь хьадеана долу хӀума бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьажа хьайн дахарехь девиза. Хьо олуш хуьлу хьайн дахарехь даимна а, со боккъалла а АллахӀан Ӏибадат деш ма вац, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со Ӏан ма вара бен. Элча вайн хьехархо а ма ву. Валлаху аӀлам.